Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaron ti sakit ni Marlon. Isuasaan na nabaalan ti bagina, nga isumatan ti ipupusay na. Kastaunay nga rod ti ladingit ni Aurelia, gapu iti napasamak iti asawa na. Iti sabali abangir, at damat sakit iti puso ni Flora. Isua kanayon ang madandanagan ni Alfred. Iti may sangal daw, nga ipapan ni Alfred iti ospital, nga ayan ti asawa na. Madandanagan ti inana, asim mabat kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo itaalawas na paulwan. Destiny, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Apay akis lang madandanagan kayo nga imay ng sapat kanina, nanay. Ay, kuwang amin anak ko. Di ka kumamakmakla at iti ibagak. Patib karam ko matirik na, Alfred, anak ko. Anya ti kaya asawa nanang. Ibagayo ko man. Anya ti napasama ka ni Flora. Agsao kayo kuma. Pangasim, tagbalin ka anatib karita agundaway, anak ko. Awanan ti asawam. Anya? Natayan ti asawam. Saanan akinabailan pa'y ti bagina. Saan? Sana pudnuan na tayo ti asawak nanang. Saan? Ingkamatayin na nananak ko. Awan pa'y apulos turog mo, sipod na lamayan ti asawam. Bye-bye, andak lata nanang. Kaya't ko nga ipapaste mang bantay ti bangkay ti asawak. Ngamin, jakton makadway ti kaano man. Nasakit na ito yung nagtumpalan. Ti amin, anak. Kasladyak maglon. Maawatak direk nam anak ko. Nga masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Amo, naragsak apim usay ti asawa. Ngamin, narikna na tinalaus a panagayat kan pamatag mo kan kuana. Nanang. Nasaysaya atin ti kastoy anapasamak. Ngam ti agrigrigat laeng ni Flora amang iptur iti sakit amarikrik nana. Nasakit na unay para kanyak na ito eh. Nanang. Madang Aurelia, kalkalpas mo lang ang nagmasahe. Ngam nakaul-ulimag ka manan. Madlaw amalmalday ka manan. Malagip ko lat amin day di asawa ading ko. Nagrigat ko ang mailiwliwag ti amin. Maawatan ka manang. Talagamot ngamin anarigat ti manglipat. Kan makailiwliwag. Nga masapul at tulungam ti bagim. Sikamat lang ti marigatan. No kanayon ka nga agpampanunot kan malmalday. Patsyak, naragsakan ni Marlon iti ayan na. Awanan sakit amarikrik na ijay. Husto ka, Marcy. Kat agyaman na. Gapot adda kayo agagayem ko ang mga andingay kanyak ita. Daytoyen ti maudi apan nakalamay ti asawam, Alfred, anak ko. Nanang. Narigat ko ang malipatan ti asawak. Gapo te patpatig ko unay. Diyaka mo no kasanon ti biyag ko. Kalpasan ti tabon ni Flora. Masapul nga awatem tinagtungpalan ti asawam, anak ko. Nalabit ngagpatinggalaangan dito'y tibiyag na. Masapul atulungam ti bagim. Ikarkarigatam nga iliwliwag tinapasamak nga uray narigat. Agyaman na kada kayo, nanang. Uway na. Ikagumahak ti agbalin na natibkar. Kat agyaman na kada kayo pamilyak. Didak pinanawan. Iti daytoy narigat a sitwasyon ti biyak ko. Gapot ta ipatpatagda ka unay, anak ko. Adda kami akan ayon dito'y para kan ka. Kanya pa lang ter aramidam dito, Aurelia.
Addan ijay swimming pool dagiti kakadwata. Aglalangoy dan. Madlaw ang nakaragragsak da nga imay titoy. Madamdama akto na mapanijay. Dituyak pailaan. Mapankalatan. Di nakpakadanagan. Sumaruno akto matlaan. Maawatak tirik nam. Ngam imay tayo dito itapno agliwliwa. Isong umay kakit din. Danunan tayo jay dagiti kakadwata. Agrelax kakit di. Di ka una agpampanunot. Alaman laangan. Sige, mapantangarodon iti andag iti kakadwata. Tapno awan mo ti maibagbagayo kanya. Day taman ti kunak. Alangarod intan. Intakid di aglangoy. Ipakita man ti kinalaing mga aglangoy kadagiti kakadwata. Naglaing kagayam nga aglangoy manang Aurelia. Nalalaing kapay gayam nga miti siyak. Saan mat? Nalaing taadwa. Nagmayat gayam dito'y pool. Makaparelax. Wen manang, iso nga inawis ka dito eh. Gaputa mumi nga enjoy ka. Agyaman ang kada kayo kanitindo. Nagsayaat kayo kanya. Didak pinaybay anapulos. Awan anyaman na manang. Napatag ka kada kami. Gaputag papagayam tayo. Kanayon anam na maam titulong mi. Basta kabailan mi. Mala, ituloy tangaraw dun ti aglangoy. Ag-enjoy takit di. Inton bigat, agtrabaho tayo manan. Oh my God, Alfred, anak ko. Agawid tan. Doat alaangan anabat dito'y kampusan to. Umuna kayo latan, nanang. Kaya't ko pa ngay papas abantayan ti tanam ti asawak. Diyaton makadan na ni Flora iti orekano man. No kasta, dito'y tapailang arod. Di ka kayat apanawan. Ibagam tulata no kayat mon ti agawid. Kaduan ka pa anak ko. Agyaman nakitipan nakawat yun, nanang. Madamdama tayo pa'y nga gawid. Gapot na kayat ko pa'y ti agtalina dito'y. O sige nga rod. Ibagam tulatan no kayat mo ti agawid. Basta saan ta nga agpakarabi amangan no agtudo inton madamdama. Adda ka pa'y lagayam dito'y salas, Alfred, anak ko. Saan ka kadipay ang makaturog? Saan pa'y nanang? Dituyak pa'y lang. Kaya't ko pa'y ti agpanunot. Ay, naliday ka manen. Apay aya. Malaglagip ko ni Flora. Malidayanak. Gaputasan tayo na makadwa. Nagrigat ko ngay liwliwag ti amin, nanang. Maawatan ka, anak ko. Amok anarigat ti pagdaldalanam. Nga masapul asursurwem alipatan ti amin. Awaten tayon nga awanan day di Flora nga asawam. Sangwem ti agdamakan masakbayan, anak ko. Ala, ikarigatak ti mang lipat, nanang. Ket namnamak ti tulong yon. Wen, anak ko. Kanayo nakngad da dito'y para ken ka. Anya ka diti ko nam nga ibagam kanyak manang Aurelia. Agpakadwa ako makan ka no mabalin, Marcy. Kaya't ko ngamin ti mapan agbakasyon iti lugar mi. Ay katuan na manang. Day talagayam. Ala, ibagam no kaano ti planom apan nagbakasyon. Tapno may pakadak ken ni boss. Sige. Ibagaktokan ka no kaano tama pan. Kat agyaman nakiti pa ng kuyog munto kanyak. Awan anyaman na manang. Maragsakan akpay kit di Kaputa makapasyarak manan ni jay lugar yo. O ala, mapantanga rudan. Adda nagururay a kliyenteta. Sige nga Rod. Hamang ano sa pulan datan, no di tapay lamapan adagos iti massage room. Pugno ka di tinasaw kanyak ni Marcy, Aurelia. Agbakasyon ka kanu jay lugar yo. Wentindo, kaya't kumuta sa rongkaran dagiti kamang ti pamilya kay Jay. Kuyuganak ni Marcy. Kaya't mo kaditi sumurot kada kami. Ha? Makalawas tayo laang matijay no bilang. Alan, sumurot kan. Tapno ada kadwami ka ni Marcy. O sige nga, Rod.
Ibagayon tulat tano kaano tayo amapan. Tapno makapagsagana akmat. Oh, at iti kapimanak ko. Agkapita, kabayatan ti panagsarsarita ta dito'y paraangan. Agyaman ak nanang. Ita, anya ti kunam nga ibagam kanya. Kaya't ko kumatiag pakada-kada kayo. Kaya't sapay la kumatapalubusan dak. Ha? Anya ti kayat mo asawan iti daita anak ko. Umadayo ka, kasta ka di. Wan nanang. Kaya't ko tiag trabaho di Bagyo. Barang ininot ang makalipat ak. No madayo ak pailang dito'y lugar tayo. At daken ka daita anak ko. Palubusan ka. No dayta tinamnamaem apagsaya atam. Bastagan anad ka kumaakanayon. Wan nanang. Di kayag tanag. Agan nadak para kada kayo. Kaya't agyaman ak tapalubusan dak. Amapan iti sabali a lugar. Nakaimpake kamot gaya mo, anak ko. Talaga amapan kan ijay bagyo inton bigat. Wan nanang. Insagana kong dagiti gargaret ko. Nanang, da kayo kit iti agan anad dito ya? Agmay may sakayon ton dito'y balay. Di nakpakadanagan, anak. Kabailagtag may maysa. Sika ati kanayon nga agan anad. At dadag iti sigod agagayem ko. Amabalin nga umasit ka kijay. Nasaya at unay no kasta, anak ko. Ti Diyos timang tarabay akanayon ken ka, anak ko. Agyaman ak nanang. Di kayag tanag. Binulan to ti panagawid ko dito'y. Talaga nagmayat ti agpasyar dito lugar yo Aurelia. Presko ti angin. Kan maysa, nasisingpot dagiti tattao dito eh. Wen nairuam da ngamin kanyak. Nalagantiriknak dito manang Aurelia. Kasla maikat amin na parikot ko no dak dito Kasta ka di. Mala, agin na tayo nga rodan. Ituloy tayo manan ti agpasyar inton bigat. Adupay ti saan tayo anadanon. Kaya tagyaman nak, tamagustuhan nyo dito'y lugar mi. Talaga ngamin amayat, mana. O sige nga, Roden. Intayon maturog. Tapno masapa tayo amapan agsursur inton bigat. Wala, sana bale. Tagbayag tayo matbasit dito eh. Nagpakadak mat kadi ti asawak. Uray siyak mat Nagpakada akmat. Iso nga uray agbayag tayo dito kat awan parikon. Ala nga rodan, intay maturugan. Nakasagaan na ka din, Alfred. Itulod kan ijay terminal tibus nga agpabagyo. Wan nanang. Da kayo langan ti urayak. Kasta ka di, malangarod, umay ka nanak ko. Mapantan aglugan iti tricycle amapan ijay sentro. Sige nanang. Mapantayo nga roden. Tapno sa anak amala daw iti biyahe. Kaya't kuunayin ti makasangpet iti bagyo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawa sa napauluan. Destiny. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.